Halo teman-teman semuanya, kembali lagi di channel Jura Adi ini bersama saya Jurnadi di sini. Ya di belakang saya ini adalah Yamaha All New Jupiter Jet One lansiran 2015 teman-teman. Dan kali ini kita akan review motor yang sudah jadi ganteng ini teman-teman. Modifikasi yang cukup banyak ya teman-teman ya, hampir 8 juta teman-teman. Bagaimana sosoknya? Apa saja diganti? Berapa sih pat-pat per satu-satunya? Silahkan like dan subscribe langsung dari HP teman-teman di sini jangan skip langsung di tonton ya oke okay. choose Yang kita tahu ya teman-teman motor ini adalah moped dari Yamaha yang kubikasinya hanya 115 cc namun tenaganya itu nendang banget teman-teman yang di iklannya itu bisa standing teman-teman ya keren nih motor ini sudah dibekali dengan sistem injeksi untuk pengabutannya teman-teman ya tapi ini juga belum uh, bulukor bulu core ya masih tipe yang lama tapi ini uh, tenaganya luar biasa oke kita mulai saja langsung dari bagian depannya dulu ya bannya sudah diganti IRC ya pas pro ya dengan ukurannya 90 per 80 ring 17 teman-teman ban racing tentunya dengan komponnya seperti ini teman-teman ya medium soft kayak Kemudian untuk velgnya ya. Oh ya, untuk harganya ban racing ini dibanderol dengan harga 920.000, teman-teman. Untuk depan belakang, teman-teman ya. Kemudian velg depan belakang juga disuplai dari RCB, teman-teman ya. Ini made in Malaysia, teman-teman. Dan untuk warnanya hanya satu warna yang gold aja ya. Baik itu yang ring 17 maupun yang ring 14, teman-teman. Nah, untuk harganya velg RCB ini dibanderol dengan harga Rp1.700.000 depan belakang juga, teman-teman. Ya. Kemudian untuk cover-covernya ini sudah diganti baru lagi ya, karena ini warna sebenarnya warna standarnya adalah warna merah ya, seperti yang ini. Nah, ini. Untuk cover-covernya ini diganti ya, fender kemudian cover kanan kiri, cover belakang semuanya diganti itu habisnya itu kurang lebih 800.000, teman-teman. Untuk bagian sektor mesinnya tidak ada perubahan ya. Kemudian untuk post step belakangnya ini belum ada ubahan, kemudian post step depan pun begitu, teman-teman, masih standar. Yang menarik di sini adalah bagian sok belakangnya juga sudah diganti merek RCB ya. Ini warnanya kalem, teman-teman ya. Jadi paduan warna abu-abu dan warna merah di bagian tabungnya di, di belakang ini, teman-teman. Jadi ini uh, terlihat eye catching, teman-teman. Nah sok belakang ini saya coba tadi ini sangat empuk, teman-teman ya. Jadi ini recommended buat teman-teman pengguna motor bebek ya, dan sangat cocok buat teman-teman yang punya pacar yang agak gemukan ya. Kemudian untuk Penggerak roda belakangnya teman-teman sudah disuplai dari Triple S ya. Rantainya berwarna merah dan gear belakangnya berwarna abu-abu teman-teman. Ini dibanderol dengan harga 370.000 teman-teman ya. Jadi rantai ini cukup awet ya sudah terbukti. Dan sekali lagi warnanya ini paduan yang pas ya dengan rantai dan sok belakang ya teman-teman berwarna merah juga ya. Nah, kemudian untuk uh, velg belakangnya sama nih ya. Di sepeda dari RCB berwarna gold ini ya. Jadi terlihat elegan sekali ya. Eye catching juga, teman-teman. Lalu kita pindah ke bagian pengereman ya, teman-teman. Jadi untuk pengeremannya ini master rem dan handle remnya ini juga sama-sama diganti dengan merek RCB, teman-teman. Nah, include dengan uh, tangki minyak remnya juga, sama selang remnya juga, teman-teman. Nah ini dibanderol dengan harga 1.080.000 merek RCB radial teman-teman Bisa uh, cek di deskripsi ya Jadi memang uh, merek RCB ini lagi naik daun teman-teman ya Banyak sekali anak-anak muda pakai merek ini Kemudian uh, kita lanjut ke bagian uh, cakram depannya teman-teman ya Ini untuk piringan cakramnya Sudah diganti dengan merek BRT ya Bintang racing team dengan uh, bagian tengahnya berwarna gold dan bagian pinggirnya ini berwarna Rum ya Nah ini harganya seratus ribu teman-teman Dan begini ya tampilannya teman-teman Gimana teman-teman suka atau enggak? Silahkan isi di kolom komentar ya Jangan lupa untuk like dan subscribe juga Nyalakan juga lonceng notifikasinya teman-teman untuk bagian kali rem depannya teman-teman ya, ini sudah diganti dengan merek Nissin ya, berwarna biru begini dan perusahaan Nissinnya berwarna silver. Ini harganya ini cukup uh, reasonable ya, harganya 1 jutaan teman-teman. Dan dibeli juga online teman-teman. Untuk selang remnya sudah diganti dengan merek TDR teman-teman. Jadi uh, biar lebih safety aja ya teman-teman uh, jangan salah beli untuk uh, selang rem ini karena banyak yang imitasi teman-teman yang mengakibatkan uh, kecelakaan fatal teman-teman karena bakal bocor dan rem teman-teman bakalan blong teman-teman ya jadi tidak lucu ya sekali diperhatikan itu kemudian untuk grafiknya ya ya grafik sudah diganti juga ya berwarna gold kemudian di sini ada seperti jaring-jaring begitu teman-teman. Ya. Nah Bertuliskan legenda ya Ini sepertinya pemilihan yang Tepat ya untuk pemiliknya Dengan di ujungnya Bertuliskan 115 Z ya Ini juga Dibeli dengan harga ribu 160 ya 160.000 ya jadi cover kanan kiri kemudian tebeng depan semuanya itu untuk grafiknya dihargai dengan 100 40 ribuan oke okay. Sekarang kita pindah ke sektor lampu depannya ya teman-teman silahkan dicek Nah untuk lampunya ini juga sudah diganti yang LED teman-teman Ini dibanderol dengan harga 270.000 ya Kemudian untuk Joknya ya, joknya juga sudah diganti ya, merek Oza Racing teman-teman. Jadi dia ini seperti apa ya, teksturnya bintik-bintiknya banget ya, seperti kulit jeruk teman-teman. Jadi ini juga lagi ngetren anak-anak muda sekarang ya, banyak pakai yang seperti ini ya. Rezongu ya, tulisan katakana Jepang ya. Oza Racing ini dibanderol dengan harga 250.000 teman-teman ini juga sudah dipapas teman-teman nah seperti ini dari jauh ya yang terakhir ya teman-teman ya yang terakhir ini adalah bagian gripnya ya gripnya juga diganti dengan merek RCB jadi memang mendominasi merek RCB untuk motor ini, teman-teman ya. Nah, berapa sih kira-kira habisnya modifikasi kecil ini? Sebagai informasi, modifikasi, modifikasi sub eh, modifikasi ini perkiraan habisnya sekitar 8 juta rupiah, 8 juta rupiah, teman-teman. Bagaimana tertarik teman-teman? Pingin modifikasi sederhana ini silahkan like, silahkan isi di kolom komentar ya. Like dan share juga video ini ke teman-teman kalian ya. Saya Jurnadi di sini mengucapkan terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam Jos. Untuk bagian stop lampnya, kemudian untuk bagian cover spakbor belakangnya ini masih standar teman-teman ya. Jadi ini hanya sekitar 50% sudah diganti modifikasi ya, sisanya masih standar teman-teman. Bagaimana tertarik dengan modifikasi kecil ini? Silahkan isi di kolom komentar teman-teman. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ciao.